Santo, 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 Diyos sa napigsa, agkanta kami nga agdaydayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka, Diyos sa madayaw, awan ganam. Santo, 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 dayawen daka, dagiti sa santo, asang kamaysa. Kerubim ken serafim, agparin tumengda, agrupbab ken ka, adi uminggam. Santo, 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 awaganda ka, dati managbasol,
gloriam ili wenam. Santo, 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 awan pagkurangam, panakabalin, asiken ayat. Santo, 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 Diyos sana marswa, langit ken daga, siksikat idayaw dam. Santo, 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 manakabalin ka, Diyos sa madayaw, awan ingana. Ayab ti panagdaydayaw, kat masarakan iti Salmo 100, verse 1 hanggang na verse 3. Kantaan nyo ti Apo da kay aming nga agnaed iti daga, agdaydayaw kayo as iraragsak ken kuana. Ingkay iti isang wana na itinaragsak akanta. Bigbigin nyo at ti Apo ket Diyos, isu tinamarswa kada tayo. Ket kukwa na tayo wen tattaw na tayo, ket kada tayo ti arbana. Agkararag tayo. Amami a Diyos, sagyamang kami iti nagpintas nga aldaw, ngayon paay mo kada kami. Agyamang kami, Apo, taniriing na kami nga nasapa, tapno kastakit, umay kami dito'y kapilya nga daydayaw ken ka nagyaman. Agyaman kami, iti nakaradkad nga bagi, ken iti presensya nga inted mo kada kami amin. Apo Jesus, hang kami nga agsardeng nga agdayaw ken nagyaman kada kayo, iti amin nga parabor nga impaay mo kada kami, iti biyag, iti kapanunutan, iti amin Apo nga inted mo, a blessings kada kami. Han mi nga mabilang Apo. Han mi nga mabilang ti anyaman nga panagayat nga inted mo ti agtunggal maysa. Apo Diyos, idaton mi ti panagyaman mi asi kakararag nga ti isango mi amo iti biag mi. Apo Diyos, ikararag mi met dagitoy kakadwa mi, kakabsat mi nga hami nga kadwa tatta. Ay, sa dinuman ti ayanda Apo Diyos, ket tulungam isuda, nga agkakadwa kami, nga agdengeg, agkakadwa kami, Apo, nga agyaman kada kayo. Apo Diyos, itultuloy mi ti panagyaman, ken ay tultuloy mi, Apo, ti dumawat ti pamakawan ti ami nga nagbasbasulan mi. Kastamot, Apo, nga bendisyonam ti agtunggal maysa, ti kapilyami, kastamot dagito anak mo nga pastor, bendisyonam, Apo. Apo Diyos, dagito iti amin, ti kararagmi, tinaga ni Apo Jesus. Amen. Mukti Diyos, sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Tataa po iti panawon, iti panangted tayo ti everybody's birthday offering. Maayaban amin nga kakabsat, nga ag-celebrate iti birthdays, kat arato iti diakonesa tayo, no maawagan iti birthday months yo, mabalin yung idaton dagiti offerings tayo. Month of January, Dick. Aming ag-birthday apo iti month of January, kat
mabalinda nga tumakder, tapno iti daday offering da. Akas panagyaman, Apo, iti biyag nga inted ni Apo Diyos. Month of February, month of Hearts Day. Amin nga February. Nga birthday, may da Apo iti offerings da. Month of March. Amin nga birthday iti bulan ti Marso. Month of April. Month of April. Month of May. Bulan iti Mayo. Mayo ti panagtutudo. Maawagan ti aming birthday ti Mayo. Sumarno iti bulan ti June. Amin nga birthday ti bulan ti June. Month of July. Month of August. Month of September. September. Month of October. Month of November. Yes. Last but not the least, month of December. Okay. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Yaman kami Apo ti aming nga nangted iti birthday offerings da. Sige, tumakder tayo, tagkararag tayo, kaya nagyaman tayo kani Apo Diyos. Sige. Amami nga nasantuan, madaydayaw iti nagan mo, iti dayto ng aldaw, iti panagrambak mi Apo, iti everybody's birthday, itang aldaw, iti Domingo. Agyaman kami, iti nabunga nga tawen, nga iso ngayon sagot mo, O Diyos, kadagiti amin nga anak mo, Apo. Nga naddan kami, iti nasayat nga salunat, nga iso ti serbimi ken ka, O Diyos. Agyaman kami, gapuna o Apo, ta sika iti nangidalan kada kami. Sika iti nangaywan kada kami, manen o Apo, iti dayto nga tawen. Ket agyaman kami ken ka, O Diyos, gapo iti adu nga inaramid mo, iti biyag iti sagtumunggal maysa kada kami. Dagiti anak mo, O Diyos, ket impayam kadagiti kasapulan da, iti naldaw. Pinagbaligam iso da, O Diyos, kadagiti profession da. Ken dagiti daduma ket nakapasada, O Apo.
kadagiti board exam da. Ken kastamet o Diyos, kadagiti nabaligi nga trabaho nga iso nga impaay mo, kadagiti amin nga anak mo. Dawaten mi nga rodo mga nasantuan, nga itultuloy na kami kadi nga idalan, iti daytoy nga tawen. Ken sa lakniban na kami kadi o Diyos, kadagiti managdakdakes. Ket nga rodo po, ipaay mi takangatwan, panagdayaw ken panagrukbab, iti nasantuan anagan mo. Ket dagito iti dawat ken kararagmi, babaon iti nagan, ni Apo mi nga Hesu Kristo. Amen. Maminsan pa'y kantayin iti happy birthday, patayin tayo dati sila. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Naragsak ka pa nagkasangay tayo, amin. Item ti tinapay, ti biyag apo. Ama ipaay ito'y kararwak. Kas panang ted mo jay, den at baybay. Kadagiti tao adu una. Amen. Di mo na nga mabasa kat masarakan iti daan nga tulag, iti libro ti Isaias, kapitulo 43, versikulo 16 hanggang 21. Dahito iti kununana. Idi una, nagaramid ni Apo iti dalan iti baybay. Maysa pagnaan iti nadawel adanum. Inturong na tinabileg nga armada iti paka dadailan na. Armada abuklen dagiti lugan a pakigubat. Ken dagiti nagkabalyo. Limned ket dida limong aw. Naidda akasla silaw iti pabilo. Ngem kunati Apo, lipatan nyo dagiti na palabas apasamak. Diyo panunutan dagiti na aramid idi ununa. Kitain nyo ti baru abanag nga aramidek. Mangrugi ngagparang makita tayo itan. Mga ramidak iti dalan iti litang. Sadyay ikan kayo to kadagiti ubog iti danum. Uri dagiti atap nga animal itanok danto. Idaydayaw dakto dagiti asbestros ken lobo. Intun pagayusak dagiti karian itilit ang tapno adda inumen dagiti pinilik at taong. Isuda dagiti tattao a pinarswak nga agpaay kanyak ket ikan kantadan to tikpakaidaydayawak. Daytoy iti sao ti Diyos, sagyaman tayo. Bendisyonam kati kinamudno, tapno isot taraon ko, Apo, ken mangpukaw tiki nadakes ko, ketal na ken ragsak masarap ko. Ibasa kada kayo ti paset tinaimbaga damag, ang masarakan iti surat ni Santiago, kapitulo 4, versikulo 10 ken 4, ket kastoy iti bagana. Diyo ammo no anyanto ti panagbiagyo inton bigat, ngamin mayarig kay itangop ngagpukaw, kalpasan ti apagdarikmat a panagparang na. Ni Apo Diyos nagbendisyon, iti panakaybasa iti paset tinasantuan a surat. Amen.
sasao anaragsak sa uama magbiyak. Agyaman tayo iti mensahe ti kanta nga iso ngayon paay dagiti membro when nakamkameng iti NAX Virtual Choir. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayam amin. Agkararag tayo na indaklan ken man nakabalin nga Diyos ipexami ti panagyaman mi ken ka iti sasambay manen dayto nga bulan iti Abril. Agyaman kami ken ka o Diyos iti gundaway ang nakapagyaman kami ken ka babawen ti panangisagot mi ti biyag mi ken orepay dagiti daton mi ang akas panagyaman gapo iti in kami nga panagkasangay iti daytoy nga tawen ket amami nga nasantuan bendisyonam kadi dagiti taraon mi itangal daw dagiti sasaom amang ted iti panakapapigsa daytoy na espiritualan nga panagbiag mi. Bendisyonam ti tunggal maysa kada kami nga dati online kastamot kadagiti adda ita nga gundaway. Itinagan ni Apo mi nga Jesus dagiti dawat ken kararag mi. Amen. Naimbag nga bigat tayo amin ket maragsakan nak ta tunggal aldaw iti Domingo ket umadado tayo nga umay ditoy ken kastamot dagiti agbuybuya iti online. Ngem adanto ti panawen nga
iti online katin inot nga ikatan kakabsat. Tapno kastakit agsubli tayo manen dito uneg iti church nga agdaydayaw kani Apo Dios. Hanmot nga ikatan nga DJ oras laang ti service tayo ket hanyon tumabuya kalpasan ti serbisyo mabuya yo kakabsat kas dito ti aramiden tayo. Ket agyaman tayo ti Dios gapu ti angal daw ket naisang sangayan a selebrasyon iti intayo amin na panagkasangay iti daytoy nga tawen. Oray paysan pay nga nadanon dayjay aldaw iti panagkasangay yo ket nakapagyaman kayon kani Apo Dios kakabsat. Wenno saan yo pay nga naited dayjay panagyaman yo iti napalabas nga tawen ket mabalin nga ited yo Apo. Iramon yun to kadagiti sagot dayjay may kadwa nga panangidaton iti offering tayo. Nagpatog iti tiyempo, nagpatog iti biyag. Malagip ko iti 2020, damok ket saan ko malasatan, dahil pan naka-COVID ko. Ket no, inalanak ni Apo Diyos, mabalin nga, dahil ti may kadwa nga tawen kon, ijay, ayan na. Kas ni Doktora Janet Liban, nga iti March 30, isu iti may kadwa nga tawen, a panangilagip ken kuana. Ken kastamot ni Mami Lenny Usita, dayjay mangisursuro iti Sunday School. Ket pimusay isuna, ket agmaysa nga tawanen, kakabsat, iti napalabas. Ket adan madamdama iti panagyaman ken serbisyo nga mayeg ijay balay da Dr. Usita madamdama 11 o'clock ket naayabandak nga serbisyo akas panagyaman iti biag ni Engineer Momoteo Usita nga agkasangay kakabsat tangal daw nga isuna ket na COVID met ni Engineer Usita ngem nalasatan na. Ngem dagsanggasat, hana nalasatan ni Mami Lenny. Ngem magyaman tayo kakabsat. Dating man ket Renwell, pakisabi nga po, doon sa harap sila dumaan, yung mga nasa likod. O papasok po sila. Ket dagiti banag nga pagyamanan tayo ni Apo Dios. Gaputan nalasatan tayo. Daytoy gita iti COVID-19 nga nakabutbuteng iti ununa na nga imay daytoy nga COVID kakabsat. Nagpartak iti biag ken tiyempo kakabsat. Saan tayo nga malapdan iti panagbakot ken panaglakayo kakabsat. Datay umahamin, saan tayo malapdan? Iti panagkasangay tayo. Kaano laong 37 years old ak, iti naidistino ak dito eh. Kakabsat, 37, tatakot 45 years old din. Nagparta ka na? Kaano lang nag 37 years old? Saan ko nga malipatan dayjay 40 years old ak nga ni Ate Flor nga Teacher Flor ket insaganaan dak ijay accommodation idi napanak sa jay nakitak tinagdakkel nga picture nagpatarpulinda nakigtutak tadya rupak kasla natay. Nagkiktutak ta pag sangpot media accommodation nakitak tinagdakkel nga tarpaulin nga nakasurat ni jay Pastor Marcel Tangilan. Ket happy birthday gaya man kurang lang niya born kasi jay nakasurat and died kasi jay. So gyaman tayo ti Diyos gapo iti celebration iti biag. Ket laglagapan tayo
Nga iti paset tinasantuan na surat, ket saritaon na, iti kinaatidug ken kinaababa iti biyag. Kinaatidug ken kinaababa iti biyag. Iti atidug nga biyag dito, ni Matusela ket agtawan, iti siyam nga gasut, ken innamapulo ken siyam. 969. Nagatidug launa yan, ha? Ti tawon da idi. Apay nga taita. Anya tinagdumaan na idi, ken ita nga panawon tayo. Apay nga awan pilpilyan ni patay tatanga tawo nga panawon tayo. Kaya nga dumteng iti pandemya, nga iti kanuman saan tayo nga malipatan dayto yan. Iti biyang mi nga nagbiag, iti dayto nga panawon, saan tayo nga malipatan dayto nga pandemya. Nga adu dagiti pimusay, adu dagiti natay. Ket awan pinilpili dayjay nga virus na baknang ka man wenno awanan ka na pobre ka ket saan da nga nalisyan daytoy nga virus. Isu nga datdatlag iti biag kakabsat. Kunana iti daan na tulag iti surat iti Salmo dagiti Salmo kapitulo 10 versikulo 10, kunana ditoy, 70 la atawan iti panagbiag mi, wenno 80 no nasalunat kami. No pay kasta, tuok ken lading iti yegda, agpatingga ti biag, ket awan kamton. Sino kada tayo itangal daw, iti adda ditoy, iti 70 iti tawon na. Pakitayag naman ti ima na, 70 agpangato, when 80. Inang, manutawan yon, nasurok nga 80, 80 or 70. Keta, agyaman tayo iti Diyos, ta itangal daw at dani inang, ngagtawan iti kasta, nga kinasayaat iti tawan. Ket ngarod kakabsat, kunana dito 70 atawan iti panagbiag mi. Dito iti kuna dito'y salmista, dito'y surat iti salmista 70. Ket no 70 iti lifespan tayo, ket may sa dayto yan nga bendisyon nga isagot ni Apo Dios. Nga datoy nga Ilocano nga dayto iti pangrugyan nga mapan iti langit kakabsat. Nga adda dagiti kunati Ilocano nga dagiti agtawan iti 70 ket heaven. Diba? Heaven T, Heaven T1, Heaven T2, Heaven T3, Heaven T4, Heaven T5. Dahito itatang nga tawan, iso, dahito ititawan nga saanan nga angot daga, no diket angot langit. Nga mamatiak, nga datoy amin, ngagdaydayaw, ken nagserbi, kani Apo Diyos, ti angot tayo ket langit. Awan iti angot agad daga ditoy. Tayo lahat po ay amoy langit, mga kapatid. Isuti ko na dito'y, ngem no 80, kunana dito'y kita adan da tuok ken ladingit. Mariknayon inang, da tuok iti kastoy nga tawen, ken adan dagi tiyempo nga agladladingit kayon, gapo kadagiti na dumuduma nga saksakit, nga dagiti daduma kada tayo no umay dagitoy nga panagsagaba ket addan dayay rikna iti panakaupay tayo nga agbiagpay nga kuna dagiti kadwan gapu iti sakit da alaon na kun Apo Dios saan kun akabalan daytoy nga sakit wenno dagiti daduma ket ikanyon iti sabidong daytoy kanek tapno mataya kon ken daduma pay nga wagas tapno sikan ken agpakada. Ngem iti sagot ni Apo Diyos kada tayo kakabsat laglagupan yu biyag. Kukwa ni Apo Diyos iti biyag tayo. Regalo na daytoy. Saan na nga impabulod daytoy nga biyag, daytoy kano ti kamali tayo na nangugo ti may sangapadi. Matlaong nga dayjay kanta tayo nga kuna tayo. Hiram sa Diyos ang aking buhay, ikaw at ako'y isang handog lamang. Kamali daw yung hiram. Hindi natin hiram ang ating buhay.
Ang ating buhay ay gift, regalo ng Diyos. Ngamin no, binulod yu kano lang dayta, inusubli yu na perdin, awan serserbina, itibiyag no bulod mo. Dagiti bimulod ka dagiti gamgamit, no isublidan kat agsakit tinakam mon. Di ba? Iso nga narigat agpabulod no daduma, gaputa no isublidan, kat narakrakon. Umuna nga gamang mini Janice, nga inalami, idi agasawa kami, motor. Da nagdestino kami di Fugao. Saan ko malipatan da ito? Yung eskwela ak dito, idi 2006, dito'y PCU. Imbatik iti motor ko, ijay simbaan, keta inala, da ito'y gayam ko. Ket han nang impakada kanyak. Han ko impabulod, han na impakada eh. Basta inala na latan, basta Jesusi imbatik. Da Jesusi. Ket iti sumangpotak, iti parbangon, narangrang kay Jumotoren, na perdin, kabarbaro. Na dismayaak, nagsakit tinakom ko. Pastorak itan nga pa, ididayjay nga gundaway, ngam dayta ket umununa nga regalo ni Apo Diyos kanyak. Gapo iti panagagagat kakabsat. Ti nagapuan na dayjay nga motor, gapo dayjay umuna nga fispan. Dayjay nga fispan, siyak ti nagkalkali ti abot. Agapo akjibantay di lagawe, sumangpot kami ti Lunes, irogi kon ti agkali. Tapno madanon ko di kaunag. So ang agkalkalyo dati imak. Ket idi naka-ikabel kami iti fingerling si tilapia, 3.5 months laong nagdadakkel dan. Dagiti tilapia. 3.5 months ket agapitan. Kalpas iti panagapit adda iti dakkel met. Ngagatad nga naglakwan. Ket kalpasan na isuti, inaramit mi agumatang iti motor. Ket kasjay lang ti nakapamayan na. Tinangag ko laong DJ nangalakit pakawanan nak, pastor. Ket pastor ka nga rod. Pastor ka, ket oray nasakit tinakom mo, ket ited mo latan da di pamakawan. Ket agyaman nak ti Apo, dakkel tinagastos ming nang tedme ti 2,000. 2,000. So, kasdi kakabsat. Iso nga tibiyag tayo, ket saan nga bulod? Tibiyag tayo, ket regalo ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Agpaiso, di ko na tipadi, mamati kayo, di ko nana. Nga itibiyag tayo kuno ket saan tayo nga bulod ka ni Apo Dios, no di ket tibiyag tayo ket sagot ni Apo Dios. Regalo ni Apo Dios. Nga masapol nga aywanan tayo, iserbi tayo, tibiyag tayo kenkwana, gapu tibiyag tayo ket kukwana, ket isuntumot laong iti mga lakada tayo. Ket awan iti mabalin nga ipanpanakol tayo, kakabsat. Iti daytoy nga biyag. At daman kenkan dagiti amin nga banag, ngem awan iti kay papanan na daytoy, no saan mo nga iserbi ka ni Apo Dios. Iso nga anyaman dagiti banag, nga ipaay ni Apo Diyos kada tayo, ket masapol nga iserbi tayo. Dagita nga lugan, aramaten tayo, nga umay nga agkapilya. Umay nga agkapilya. Kakabsat, may isa nga kapadasak nga saan ko pa yung malipatan, at dahil iti nakadistinwak nga adayo nga lugar, ket may isang oras ti biyahe, ta tricycle. Medyo nabayag, ta rough road pa eh. Namin adon nga nadisgrasya kami ti tricycle nga umuli di bantay. At dati may isang nga namati ka ni Apo Diyos nga nagkapilya iti dayjay nga church, saan ko nga nagananen. Ket iti kalpasan ti kapilya, agawidak bumaba, ijay ili, ket kunakken ko na, Sir, makilugan naktuken kan. Ta agawid akmutin ijay baba.
Ket insungbat na, ay saan pastor, kunana, ikang kantulatan iti pamasahom, aglugan kantulatan ti tricycle. Saan na nga kayat nga makilugan, nakijilugan na, naglawa, may sana. May sana. Iso, kunak nga, inyamotin nga pamati dahito nadismaya ak. Agpaspastor, pala ubing nga agpaspastor, idi. Inyamotin nga, anyamot dahito, pamati na dahito yan. Kahit, idi nakitak isuna, nakitak dya silong nga lugan na. Anya ti ragsak ko, first time nga aglugan, lugan na. Kakamsat, jeep lang ti pagluganak, bus, kenda dumapay. First time ko makilugan, ngam ko na ikan kantulaong pamasahe mon, taglugan ka ti sa bali. Kung na Apo Diyos, ikan naktumot ti lugan, hangko nga tultuladan to day nga tao. Saan ko nga tultuladan day nga tao? So, nagadu dagiti kapadasan to itibiyag, kakabsat. Nga ko nakarod, rambakan tayo dahito nga biyag, nga iso nga insagot ni Apo Diyos, saan tayo amo, inton bigat, saan tayo gayo mo nga makariing. Rambakan nyo tatan nga gundaway nga umay nga agkapilya. Awan ton ti gundaway kan panawon nyo no agsakit kayon ton, iti arthritis wenno gout. Saan kayon ton makapagna nga umay ti kapilya nga kunayon to, Apo Diyos, no, maagasan dahito'y ut-ut, amarikrik na agkapilyaak. Ngayon ito na nagasan ng Apo Diyos na pigsakon sa anak man ng agkapilya. Kaya luklukwen nyo lang ni Apo Diyos. Nagadu, ti magluklukot at tikadwan pa itilukwen da ni Apo Diyos. Adapay dagiti kari kakabsat. Dagiti agtake ti board exam. Ako nada kanyak, adu dagiti ingkarkararaga kon. Kaya tagyaman naklaunay, na nakitak man ni engineer, nga umay ditoy. Maragsakan naklaunay, kadagiti nakapasa iti board exam, nga saan da nga nakalipat ka ni Apo Diyos. Gaputa dagiti kaduan, adu dagiti karida. Kunada, pastor, no makapasaak iti dahito nga board exam, agserbi ak iti church. Agaktive ak iti church. Ited ko ti agpagkapulok. Ited ko iti presensya ka ni Apo Diyos. Makapasaak laong. Ekat, da kami man nga papastor, ekat pirmi ati kararag me. Rabi kan inaldaw, idawdawatan ni Apo, bendisyon am dati nga kabsat, tanagsayaat iti panggap na para ken ka. Para iti pakaidaydayawon tinasantuan anagan mo. Ket kalpasan nga nakapasa iti board exam, asi pa iti church, saan mon isunan nga makita. Ni bagam nga umay kamot agkapilya akabsat, nagadu ti kontratak pastor. Nagadu ti aramidek nga balay. Nagadu ti pakakumikumak iti dayto nga biyag. Awanen kakabsat. No dagiti laong nagkari nga ipatagda, dadya imbagada, aramiden dadya imbagada, dadya inkarida ka ni Apo Diyos, awan iti iglesia nga agsagsagaba. Akas iti South Korea, nga naggapuan mi da Ateneri, Kuya Jimmy, ni Victoria nga nakapanijayan, kanda dumapay. Nakabakbak nang iti iglesia sa jay, gaputa no anyaman ti ingkarid dagiti Koreano ko ni Apo Diyos, aramiden da. Nga kasko na DJ kankantaon tayo no adda tinatay, aramid tayo tulat malagip da, di ba? Aramid tayo tulat malagip da. Ditoy, di ba? Kadwan na, awan mo ti pakakatkitaan na. Dadya aramid, iti panagpamati ka ni Apo Diyos. Isu nga makita ko ma, iti aramid, isu ti kahit na dayto ni Apo Diyos. Dadya leksyonary nga inadal mi iti Miyerkules, nagpintas launay, ni Marta, Mary, ti selebrasyon, iti kadda ni Apo Diyos, ni Marta, nagsagsagana, iti taraon da, iti kanda ni Apo Diyos. Panagsagsagana, nasaganaan da kayo ti cake tatangal daw. Iti church, nang isagana iti cake. May kadwa, ni Maria kakabsat. Dayjay insagot na kay ni Apo Jesus.
Dahi nakangingina abang banglo. Di ba? Nakangingina nga banglo keta isu iti ingkabil na iti saka ni Apo Heso Kristo. Kakabsat. Nga idinakita ni Judas, kuna ni Judas nagsayang magtanda ta Apo. Nga sagot. Nagsayang matanda ita nga sagot. Sa bali dagos ti adda, iti panunot ni Judas. Di ba, Brother June? Alam mo yung Lazarus, Martha, and si Maria, magkakapatid po. Kaya nakita tayo iti kinaimbag iti panagpuspuso ni Maria kakabsat. Saan na nga kitkitaon, dajigatad. Tikit-kitaon na no kasano nga maipayan na ni Apo tayo nga Heso Kristo iti kapipintasan asagot. At dada yung istorya ti pastor nga at ti membro na nga naggapu iti Amerika. Kaya kunana kung di pastor nagpintas iti trabaho iti Amerika. Nagdakol iti sweldok sadyay. Ket impakita na di pastor, daytoy iti kwarta nga inyawid ko dito'y Pilipinas. Ket makitam iti kinaadu na pastor. Ket madamdama ket ikan ka. Edi madamdama, binilang di agtratrabaho iti balasyo tao di kwarta na sa kinunana, daytoy $5 ket kukam pastor. Di kinaadu ti kwarta na ti pinili na dayjay $5 laang sagot na kani pastor. Kakabsat, iti panangisagot tayo ko mga kakabsat kadigditadaton saan tayo makitaon dayjay gatad. No di ket kitaon tayo ti kinapateg iti papanan na day nga gatad amaramat iti panagserbi tayo kani Apo Diyos. Saan ko nga malipatan iti inaramid iti Koreano iti biyag ko agingga natata. Supsupapakak iti karkararag iti inaramid da kanyak. Saan ko nga amamo nga tao nagkita kami dito'y Manila. Saan ko nga amamo nga Koreano ket bigla laong nga nakitugaw iti panganan. Ket kinunana kanyak, makitkitak ken ka iti nasayaat a masakbayan iti panagserbim ka ni Apo Diyos. Ket kayat ko po nga bumaknang pay dayta nga panagserbim ka ni Apo Diyos, boboon iti panangtulong ko ken ka nga agiskwela ka iti balasiw taaw. Kunana di jay Koreano kanya, kayat nakano nga paadalan ijay University ijay Seoul, Korea. Ay, nagkiktutak. Anya ket din nga sagot da ito'y nagpaypay su Apo. Idi sa adda pay laong di jay reservation kanya. Nga kunak ti panunod ko, agpaypay su nga tama ti kunada ito nga tao. Ket kalpasan na inalan na iti number ko, tinawagan na, ket kunana pray, agkararag ka. Tapno matuloy ka. Ket imbaga na dayta kakabsat nga panggap na iti kanyak idi 2007. In 2008 natungpal dayjay padto na wenno dayjay imbaga na. Tinungpal na. Ket dijay ko na amuan nga nagdakol gayam iti inaramat na nga pirak para laong iti panagiskwela. Improvide na amin nakasapulak kakabsat. Kuna na adda iti pamilyam, lipatom iti pamilyam. Ha? Lipatom isudan, kuna na. Dajeti, kuna na kanya ket English ket forget them. Why? They are my family. Kuna ket, no. Forget them. I will provide their needs. Ited ko ti kasapulan na. Iso nga inala na di bank account ni misis ko, saan ko amo naman mano ti patulod na. Basta siyak ti bahala, kuna na kanyak. Basta timbaga na kanyak, agadal ka nga nalaing. Nagsayaat na,
datayo nga marigrigat, nga datag paadal ka datayo, manipod pa, idi kolehiyo ak, idi nag-eskwelak dito Manila, aging gani idi napanak iti balasiw taaw, awan iti gastos ko. Gastos amin, dagiti tattao nga namati iti kabalak nga agserbi ka ni Apo Diyos. Amen? Iso nga, umapalak ka dagiti anak nga adda nga makaadal dati na sayat nga iskwelaan. Taga-UP daytan, nyakit din nagsayat taga-UP dayto eh. Dagito'y dagiti iskwelaan nga nag-iskwelaan da. Umapalak ka kabsat. Iso nga nagpursigi ak nga nag-eskwela. Tapno maragpat ko dahi dya arapaap ko tibiyag. Ken makapagserbi ak anasayat ka ni Apo Diyos. Ket sa anak nga binaybayan ni Apo Diyos, idadak di balasiw taaw. Kung nati Apo, saan ka kumamasulisog dito nga nasyon? Dakkel iti sweldo dito eh. Kung ni Apo Diyos kanyak, saan ka kumamasulisog? Ada nag-eskwela ijay, saanan nga nagsubli dito yung Pilipinas. Kalpasan nga nag-eskwela sa jay, nagtalinad sa jayan. Gapo iti sweldo. Ngayon ko na ni Apo Diyos kanyak agawid ka iti Pilipinas. Ket nagtulnog ka ni Apo Diyos. At the sign ko, idi nalpasa ko nga giskwela, ijay sol. Ti sign ko no adda agibaga nga agawidak nga tao, agawidak. Ngayon awan ti agibaga, agtultuloyak dito yan. Ngayon adda iti na-receive ko nga letter from the pastor. Ijay ayan mi nga, agsubli ka kuma Pastor Marcel. Isong babanday ta, nagsubli ak. Kahit ko na nga rin, dagiti Koreano kanya, kapay manutis waldom, iti Pilipinas, nga kayat mo ti agawid sa jay. Kahit kunak, saan na magadadan, iti panagserbi, iti Pilipinas. When nagadun, dagiti napan iti balasyo tao nga pastor, ngem adumat dagiti nagapu, iti balasyo tao, nga kayat dati agawid ditoy. At damin taga ditoy, nga kayat damapan sa jay. Ngem agyaman na kiti Diyos, adaak dito yung agserserbi, iti Diyos ken kada kayo. Kakabsat, kuna iti paset tinasantuan na surat, anadanyo titignayo kadigiti saan amamati ken ni Kristo. Usarenyo anaimbag ti tiyempo akaaddayo kadakwada. Nagsayat da iti kunana dito'y dito'y Kolosas, Kapitulo 4, versikulo 5, nga kunana, anadanyo titignayo kadigiti saan amamati ken ni Kristo. Usarenyo anaimbag iti pamati di tiyempo akadayo kadakwada. Para maintindihan ni ni Brother June, ganito pong sabi, maging matalino kayo sa pakikitungo sa mga hindi sumasampalataya. Samantalahin ninyo ang bawat pagkakataon. Nagsayaat dahil nga gundaway saan yung nasayang ti tiyempo yo, nagmaymaysa tayo nga nagselebrar iti panagkasangay tayo amin. Nagkikinablaaw tayo iti daytoy nga aldaw. Dahil iti pakaragsakan ni Apo Diyos kakabsat. Ken kada kayo amin nga dadita online ang nakipagpaset iti daytoy nga selebrasyon, iti panagrambak tayo, iti panagkasangay tayo. Agyaman tayo, iti Diyos anamarswa kada tayo. Ni Apo Diyos ko iti agtultuloy, apangipaayan tayo, iti tiyempo tayo, ken iti presensya tayo. Madaydayaw ni Apo Diyos, agkararag tayo. Naindaklan, ken manakabalin nga Diyos, ipeksami, iti panagyaman mi ken ka, iti daytoy nga oras, iti panangisagot mo, Apo, iti biyag mi. Agyaman kami, o Apo Diyos, iti ayat, nga isu nga inawat mi ken ka, inayat na kamo, o Apo, no mampay, nagkurang kami, nagbasol kami, ken nalipatan mi, dagiti karimi ken ka, pakawanan na kami, o Diyos, kadagiti gundaway, ang nagkari kami ken ka, agserbi kami ken ka, no ipaay mo laang kumadaytoy. Ngem idi impay mo no Apo, ket nakalipat kami.
Ket ita nga gundaway, maminsan pa'y o Diyos, lawlawagam kuma dagiti panpanunot mi. May subli kuma ti sigod agagangay nga aramiden mi. Isu iti panangipaay mi ti presensya mi, iti tiyempo mi, ken ti oras mi ken ka. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti biyag ni Sandra Viel nga agkasangay, itangal daw. Bendisyon nam kadi. Ken uray pay ni Nanay Presi Ancheta, into no 7, ken into no 12, ni kabsat nga Justin May Antonio. Ikamatalik mi ken kauapo, dagiti anak mo, ni Uncle James Saklayan, kadagiti ut-ut ang marikriknana, iti physical nga bagina, gapu iti sakit nga dakin kwa na. Bendisyon nam iti na nga panag-chemotherapy. Kastamat o Diyos, kani Mrs. Elvira Hermoso, nga daita ijay intensive care unit when ICU. Bendisyon nam kadi isuna, ken iti pamilya na. Ken kastamat o apo nga bendisyon nam ni Brother Toto Kahilig, ikamatalik mi ken kati biyag na, kiti salon at na, ken iti operation na. Ken nagyaman kami, ti biyag ni Engineer Sammy, ken Tita Nilda Landingen, nga dadan itan iji Canada. Bendisyon nam ti pamilyada o apo. Ken ni Tatay Manuel, ken Maxima Garcia, ikamatalik mi ken ko o Diyos, iti biyag da, ken ti salon at da. Damanong Dani, ken Ate Winnie Pagaduan, ikamatalik mi ken ko apo, iti salon at kanguran na kanimanong Dani. Ken oray pay ni Manong June Pagaduan, nga da ijay Amerika. Ni Ninang Milagros Nibre, ikamatalik mi ken ko o Diyos, iti salon at na. Bendisyon nam kumaiso na akan kanayon. Ken oray pay o apo ti salon at ni Manong Jamie Samonte. When o apo nga nilangitan, ikamatalik mi ken ka, ti salon at na Nanay Amor Sermonia, Nanay Marcela Evangelista, da Nanay Adelina Roman, bendisyon nam kadi, ni Nanay Presi Kajente o apo, bendisyon nam kadi daytingal daw, ni Mami Presi Ancheta o apo Diyos, ipatay mo ti man nakabaling imam, iti paset tinatsantuan na, iti bagina o apo, ket nasetlat ti salon at takuma. Bendisyon nam, damanong Jaime Ferrer, ken ni Jamanea Ferrer o apo, kanguran ni Manong Jaime, bendisyon nam ti salon at na iti daytingal daw. Ken uray pay da Nanay Josefina Bautista, kamatilik mi ken kao apo Diyos iti biyagda. Ken kastamat o Diyos nga bendisyon nam ti inang ni Sister Joanne Ragingan de Leon, kamatalik mi ken ka ni inang o apo. Ken kastamat ni Auntie Anita Larida, bendisyon nam kadi o apo Diyos isuna, iti dayto nga gundaway. Ken uray pay o apo dagiti kakadwa ni Engineer Jessica Baroga, ken ni manang na itangal daw nga nakadwa mi ken ni inang o apo, ikamatalik mi ken ko o Diyos iti biyagda. Ken kastamat iti balasang ni Ate Aurora Luterio nga sapay kumata agbaligi isuna iti bar exam na nga iti dayto nga bulan ket isu nga maamuan o apo iti resulta iti bar exam. Ken kastamat o Diyos nga idawdawatan mi dagiti nga anak mo nga da dito online service, ikamatalik mi ken kao apo iti salon at ken iti biyagdam amin trabayo mi so daw apo dagiti agdan iti sakit umimbag da kuma o Diyos ken dagiti OFW bendisyon nam kadi so daam amin ikamatalik mi ken kao apo iti biyagda iti salon at da ket bendisyon nam iti nasyon nga Ukraine sapay ko mataglipas dayto nga gubat o apo ket daytoy presidente iti Russia ket makapanunot ko may tinaimbag ket isardengnan o Diyos iti aggression na wenno pa nang sakop na iti daytoy nga nasyon iti Ukraine. Bendisyon nam kadi iti tunggal nasyon o apo, bendisyon nam dagiti tunggal iti presidente iti tunggal nasyon, ikamatalik mi ken ka o apo Diyos iti kasasaad iti tunggal nasyon, kangrunan ti nasyon mi nga Pilipinas. Iti umadanin nga eleksyon ket makapagpili kami kuma itinasaya at ngagpangulo kada kami nga awan sa baling nga panggap na
no di ket parang ayon iti nasyon mi. Ken maddaan iti adu nga trabaho dagiti anak mo. When amami nga nasantuan, si kangarod tagbendisyon kada kami tangal daw, iti panakaypaay iti Holy Communion iti daytoy nga oras. Bendisyonan nakam kadi Apo nga aglakam kadagito nga elemento ita nga oras. Itinagan ni Apo mi Jesus dagiti dawat ken kararag mi. Amen. Kumay kayo. Si Sarah. Pakanan. Ti Apo at dako makada kayo, Kastamet ken ka? itangad yu dagiti puspuso yo. Ti Apo iti amin na biyag, imay nakipagyan kada kami, nangagas ken ang isuro kadagiti tattao. Takipangan kadagiti manang basol, kaya nagunod na ngagpay ken ka, iti baro a tao, babaen ti danom ken espiritu. Nakita mi ti dayag na no, pa'y kasta nagpakumbabaga po iti panagtulnog iti pagayatam, si ayat ng mawat ken patay iti krus. Babaen iti ipapatay na, winayawayaan na kami iti panakabalin ni patay, babaen iti panagungar na, itden nakada kami iti biyag nga agnanayon. Idi rabiya panangted ni baginang agpaay kadatayo, nangala iti tinapay. Idi nakapagyamanen, pinisi na iti tinapay. Sa inted na kadagiti adalan na, ket kinunana, alaen nyo, kanen nyo, dahil iti bagik, amapisigaw po kada kayo. Iti kalpasan iti panangrabi, inala na ti kopa, nagyaman manen kada tayo, ited na kadagiti adalan na, ket kinunana, uminom kayo iti daytoy, dakay amin. Daytoy ako pa isu ti baro at tulag, iti darak amay bukbok, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu, agpaay iti panakapakawan dagiti basbasol. No kanen tayo daytoy tinapay ken uminom tayo daytoy kopa, mapabaro iti kasad tayo, iti kaadda ni Kristo kada tayo, iti umay na iti maudi a panagbaligi. Amen. Agkararag tayo, amen. Iti sasamo mi, iti lamisaan mo, O Diyos, saan kami ngagtalek, iti bukod mi a kinalintag, no di ket iti mabubus ng ayat mo. Umay ka magsipod ta amumi at ilang pamuspusan, tapnog biyag kami ken masarakan mi ti mataginayon na panakapnek, isu ti panagtalek mi ken ka. Sapay kumat at ti panaglakam mi ti daytoy sakramento, makatulong iti naimbag a panakaamumi ken ka. Mangipalagip kada kami ti panagbiag nga agdan iti naurnos sa panakaawat, iti pudno a kinatao mi, iti nagan ti mangisalakan. Amen. Umay tay amin Apo dito'y altar, ket aglinya kayong mangala, ket mapan kayo kadagiti lugar nga adda iti ditoy mabalin kayo nga agparintumon, ket sabay-sabay tayo nga aglakam iti daytoy nga elemento. Umay kayo Apo, mangala kayo. Kinuna ni Apo Jesus, siyak ti dalan, ti pudno ken iti biag. Awan makapan iti ama, no di magna kanyak. Ta kinuna na pa'y iti Juan, Kapitulo 3, versikulo 10 ken 6. Takas talaunay iti panagayat iti Diyos iti lubong. Ngainted na iti kakaisong anak na. Tapno dagiti amin amamati ken kuana, saan amatay no di ket maddaan iti biag ngagnanayon. Kabsat sa ganayo, katenyo, titinapay, iti supot ang nakakabilan na.
Kanen tayo kumada ito nga tinapay, nga isu ti simbolo, ti bagi ni Kristo, amay paay kada tayo. Ken kastamet, nga inumin tayo kumada ito nga kopa, nga isu ti simbolo, ti dara ni Kristo, amay paay kada tayo. Agkararag tayo, O Diyos, itadmi ti panagyaman, tadda kakadakam, iti tiyempo ti komunyon, na ikat ti nyaman a panaglalasin, na irugi ti baro a panagkakadwa, itdem kadakam iti panakilangan-langan ken Kristo, isu nga imay tapno agserbi kadagiti tao, itdem iti grasya ken panakabalin ngagpaay kadagiti amin ti tiyempo, itdem ti ragsak, ken panakabalin ming anak mo, ken ti panagtulnog iti pagayatam, itinagan ni Apo tayong Heso Kristo. Amen. Kabsat, mabalin yung tagsubli, kadagit ito gawyo. Tatay ti panawon, ti panakaala dagiti sagsagot tayo. Masapul, mangitugot, titunggal may sa iti sagot, akas mayanurot, iti imparabor iti Apo tayo a Diyos. Kat masarakan ti Deuteronomy chapter 16 hanggang verse 17. Dagiti kakabsat tayo nga di online, naka-online service da, kat makita tayo, ita screen tayo, dagiti video account, kan iti GCash number, no kasanuyo nga maipatulod dagiti offerings tayo, tithes and thanksgiving offering. To'y sagot nga yegni, nagtaod ako kwam, intalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Agyaman kami ken kao Dios, kadagito sagsagot, dagiti anak mo, amay paay iti na dumaduma nga ministeryo o Diyos nga pagserbyan na. Bendisyon ng dagiti ima, nang ipay kadagitoy, ken uray pay dagiti pagtrabuanda, ken uray pay iti paggapuan, iti panagbiag da o Diyos. Katamami, kamatalik mi nga rod, ken ka, isuda, iti daytoy nga tawen, iti naga ni Apo mi Jesus, dagiti dawat ken kararagmi. Amen. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, kahit ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada tayo. Welcome, Brother June. Kadwa tayo tata ni Brother June, nga dati ministeryo da, kadagito bobing ijay Quezon City with ni Kuya Jimmy Samonte. Ken kastamot ni Engineer Jessica Baroga, ken ni ate na ni Mary Lou, naimbag nga daw amin, dagiti kakadwayo, saan ko nga naalan dagiti nagnagan nyo. Gyaman kami, tanwad da kayo dito'y Manila, ket dito'y kayong umay, dito'y Knox United Methodist Church. Ni Apo Diyos kumatag bendisyon kada kayo maamin. Ken kada tayo maamin nga da ditoy, agyaman na kani kani Ate Marlene Go, at dada. Ni Apo Diyos kumatag bendisyon kada tayo amin nga da ditoy. Ket Renwell, buyayan ti daytoy.
ng pagkain. Opo. Nagdadala po kami kasi nakikita namin kayo ay malalakas pa. What would be a good incentive for us to finish a good fight? You know, Maging daluyan po kami ng pagpapala ng Diyos patungo po sa inyo. Malaking tulong rin po yun, pambili ng maintenance. Kaya po ay masaya po naman ako. So, bago kumain, yung pagkain mo na espiritual. Yung tinatawag ka ng Diyos para pangalagaan mo yung kanyang creation. Ito yung ginagawa ko. Pastor, magandang umaga po. Kumusta po kayo? Mabuti po. Opo, kumusta naman ho ang ating kalagayan, ang ating kalusugan? Well, I keep busy. I read the Bible 3 to 5 hours every day. Every day. Every day. I have different kind of version of Bible. So, bago kumain, yung pagkain mo na espiritual. Bago pagkain physical. Ay, disability. Preaching the word of God is a sacred highway. Church Highway. Doon ko nakita na abundant ang biyaya ng Panginoon. Pastor, yun bang natatanggap yung pensyon ay sabi nyo nga ay lumadating sa inyo pero medyo nadidili lang. Ano po? Pastor. Ang akin lang dapat yung pension on time. Hindi ba didelay? Kasi kawawa lang kami mga matatanda. Kung yan yung inaasahan namin, ay wala na. Wala kaming pabiling gamot. Gaya ko, may maintenance medicine ako, kailangan bilang ng gamot. Or I like it or not. Otherwise, makakasakit ako. Sino ang kasama nyo ngayon sa bahay? Wala, ako na lang. Patay na asawa ko eh. Mga anak nyo, wala... Ayun lang, yung anak ko, the only boy. Yung anak ko na nakakasama ko. At least siya yung nagtitingin sa inyo. Siya ang tinig sa akin, siya ang nagbibigay sa akin ng gamot. I was called by the Lord. Dahil kung hindi ka tinawag ng Panginoon sa pagtitingol, you will survive. Hindi ka tatagal. Kasi nung araw, napakalit ang bigyan ng sweldo sa mga pastor. Pastor, kami nagpapasalamat kami dahil naging inspirasyon po kayo sa bawat isa. Actually, ang ginagawa niyo, kapatid, is a ministry in itself. Yes. And God will bless you mightily. Ibabay kayo ng pik-pik, lig-lig, walang paglalagyan. Amen. Salamat. Yan ang importante. So what you are doing is not is for the glory of the Lord. Kahit ako ay disabled, hindi ko kakaligtaan ng pag-aaral sa salita ng Diyos. Kaya umisa, pag walang ganyan na talagang ang gamot, by faith na lang. By faith na yung gamot. Wala. But alam mo, sa akin pa totoo, hindi nagkukulang ang Panginoon, magpakailanman. Kaya, ang mapapayo sa iyo, unahin niyo ang Diyos. Amen. Salamat po. Laging unahin niyo ang Diyos. Keep me the time if your hands are in mine. I won't stop.
dagiti kadwami nga retired workers ti United Methodist Church nga dada jay tahanang pinagpala jay UTS, dagiti awanan iti balay pagtaingan kakabsat. So nga kastit kasadmi, nagserbi kami ti Apo, ngem dumteng ti panawen nga masapul mi dagiti tulong yo Apo, tulong yo kadagitoy nga retired workers. Ket kakabsat, nga po Diyos ko may tagbendisyon kada tayo amin. Ket kantaon tayo dahil tayo maudi nga imno tayo. Sika bukas pastor mi, alwad mo't masapul mi. Inakam kataraonan, koral mo't isaganam. Apo Jesus, kabendituan, sinubot ko kwanakam. Apo Jesus, kabendituan, sinubot ko kwanakam. Kukwanakam bataken nakam, dalanen mitalwadam. Tibangin mo di kabayan, biro kem ti maawan. Apo Jesus, kabendituan, denggem no agdawat kam. Apo Jesus, kabendituan, denggem no agdawat kam. Karim nga awaten na akam, napanglaw kendakesman. Kaasya nagasan na akam, ti daramakaanay. Apo Jesus, kabendituan, di nakam kadbay-bayan. Apo Jesus, kabendituan, di nakam kadbay-bayan. Agkararag tayo, agyaman kami ken ka o Diyos, iti presensyam kada kami tangal daw, sika iti pastor mi o Apo, iti unos, iti panagbiag mi ken, iti kaagdami, diti rabaw iti daga. Agyaman kami ken ka o Diyos, kadigiti kakabsat mi, anakadwa mi ti online, akas kada Auntie Esther Saklayan, Ferdinand Sefre, Ninita Talal, Lerm, Managelot Binalay, ni Manong Oscar Ferrer, ana niya Bonnie Gabriel, ngagbuybuya iti USA, ken kastamat ni Elsa Zarate, ni Manang Adorasyon Madrid Robledo, Florin Guting, ken kastamat Apo, da Dolores Corpus Juan, ken Nanay Lolit Chu, da Manang Lenny Linay, Manong Larry Francisco Correa, ken kani Kabsat nga Feb Balikod, ken ni Ate Hilda Marzan Bibat, ken Uray Payo Apo, ni Ate Melda Reglos Kedeng Lingasin Ijay London, ni Manong Judy Bautista Castillo, bendisyon am kadi Apo, ni Bel Deus Pinto, Blessed Bonifay, ken Lynn de los Reyes, ikamatalik mi ken kaapo ti biag, dagiti yung anak mo iti dayting aldaw, dagiti kamkamog ni Pastor Ros Rapanut iti South Korea, ken kastamot dagiti kabsat mi dita Hong Kong, dagiti family ti Gagate, ken Seridon, ken Uray Pay o Apo, dagiti adda iti Canada, bendisyon am kadi isudam amin tangal daw. When amaming nasantuan, nagyaman kami,
iti biyag ni Ate Nerissa sa monte, ngayon sagot mo kada kami, itang oras, kan kastamat o apo, iti agtugtog ni Catherine Consunhi, the brother Ronnie Renwell, kan dagiti kakadwada. Ket amami nga nasantuan, bendisyon ni Brother June, tagtultuling trabaho na nanyaman dagiti planom ken kwa na apo, iti panagministeryo na ken ka. Ket kasamat ni Brother Jimmy nga kakadwa na kan kanayon, kad dagiti ministry dagiti ubing iti Quezon City. Ket amami nga nasantuan, madaydayaw kay tangal daw, si kangarod o apo iti pangitalkan mi ti biyag mi ken uray pa iti dayti nga bulan. Nga dayti nga bulan, ket may nga naparabor nga bulan, kada kami amin o apo, anamati ken ka. When amami nga nasantuan, si kangarod iti bendisyon kada kami tanga oras. Bendisyon nam da Tita Frances Abraham, nga isu nga agdaydayaw ken ka o apo, ket ken dagiti pamilyada. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi babaen iti nagan ti Dios Ama, Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti daga. Amen. Ket ita awaten ti tinindaklan na bendisyon nga gapu itinagan ti Dios Ama, iti anak na isu ni Apo ti nga Jesucristo, nga isu ti dalan, isu ti pudno ken iti biag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti tangawan patinggana. Amen. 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 May isa nga naparabor adigat tayo amin kakabsat.